My main nation, first of all, I salute each and every one of una. I see una great handwork. E no reach up to 24 hours. Yvonne Jegede, she don come outside with an official public apology for our beautiful royal Queen May. All these merits goes to you. We all know how una mobilize una self to make sure say una put Yvonne Jegede where she belong. One more time, I salute una. I appreciate your work. This is huge. This is great. Na like this movement works. Yes, my people. Then again, we don come outside with the ogbonge matter. My people, my people. IG dey hot. IG dey hot. My main nation, make una take una flowers. IG dey hot. Hey! Kasala don burst, be say e don burst. Una don hear am, una don see am everywhere. As Yvonne Jegede, she come outside apologize. Una know wetin happen. Sit down, make we pull the tori. Make we dissect into this matter. Yvonne don come cry. E dey beg Queen May now. Aside from the public apology, wey I go drop am somewhere, make una see how she put am, is a letter, official letter. Yvonne don come cry say, Yul Edochie, e don panel beat am o. My people, yawa don gas. Yvonne dey beg say please make Queen May help am out. Make Queen May forgive am and make Queen May please talk to Yul Edochie. Say she no expect this from her fellow colleague. Say the thing wey she talk, she no even mean am say pa to support Yul like that o. But Yul, as him come see as Yvonne openly and publicly and officially apologize to Queen May, the thing pain am. My people, I never greet all of una. Thank you for joining. Thank you for your love, your support for Queen May is top notch, top notch, top notch, top notch. So please continue like this. Pray for Queen May and her pikin dem. Like this video, share this video, subscribe, and drop your comments down in the comment section. I do really appreciate you all here. Make we hear from una because this matter, na all of us we shook mouth. The thing don happen. My people, my people. Hey, Yvonne dey cry for Queen May. E dey beg say please make Queen May come. She dey fear how Yul Edochie call am, dey tell am say how on earth, as him for the first time he see a colleague boldly dey support am in the eyes of the whole world without looking left nor right. Say Yvonne stood up with her full chest. Una remember during when Yvonne dey talk, when she say she know say dem go come for am. She know say dem go come for am, but she no send. Una remember that time, abi? So Yul Edochie now tell Yvonne say he knows very well that Yvonne really, really was supporting him, his action for him and Judy Austin to be together. And then, wetin make Yvonne all of a sudden come dey ask for apology for May? Does that mean that wetin wey do Yvonne no dey see am well for im eye? Wetin wey Yvonne no go go for im own side when Yvonne know say two of them, they don dey together for a long time, my people? Hey, say two of them, they don get something together. My people, una listen to me. Say as in the industry, Yvonne dey quickly forget or what? Make him remind am say they have come a long, long way. If there is anybody wey Yvonne supposed to stand, support by that person side, supposed to be Yul Edochie. Come rain, come sun. Say make Yvonne make memory o. Na him Yul Edochie o. Na him Yul Edochie o. Him dey warn you, Yvonne, say if Yvonne no try do wetin wey supposed to do, how on earth Yvonne go just come outside, just boldly tell the whole world say he dey support Yul Edochie? Because una remember say they ask am about Yul Edochie. Yes, when he come dey talk say, he no talk about Judy Austin too much. He talk say na Yul Edochie he dey support because Yul Edochie, and many women sef, they dey like Yul Edochie wey dem go go get another man, all those things. That means Yul come dey feel say Yvonne was putting people to know that wetin wey him do, him do well. And now when Yvonne just change all of a sudden, Yul dey ask am say, you no remember say me and you, we don nyash? Hey, you no remember say me and you, we don exchange kpekus and everything? And why on earth you enter podcast talk something that favored me, immediately you come outside because they ask you say they no go watch your movie, you run, you go apologize. My people, una come hear matter. Yvonne dey cry. Yvonne dey beg say please where Queen May dey. Say she know say Queen May na better person. Say she no know wetin happen. Say na Nedu, the guy of the podcast. My people, he say na Nedu na him push am, make him talk wetin wey he supposed to talk o. He no be wan talk am. Na Nedu come dey put even words for her mouth before she could know what she has said. Na the time when she go back home, come dey rewatch the podcast. She say, "Ah, I do mistake o. I for no talk all this thing wey I talk, but it was too late." So please, make Queen May come help am out. Make Queen May talk to May Nation dem. Say she no go do again. And then, above all, make Queen May see how he go talk to Yul, because Yul dey warn am. Say there is no way Yvonne go eat her vomit again. The thing wey she don vomit finish, then she wan eat am again. It is not happening in his own side. So now Yvonne wan make him look like a fool in the eyes of the whole world. Say na him be the only man wey carry another woman. Make Yvonne remember o, make Yvonne remember, people. Una don see am? Na God dey put wetin confusion in the enemy's camp between Yul and Yvonne Jegede. They don do kpekus well well for Nollywood. As two of them don become old cargo, now Yul, he is believing that he is entitled for Yvonne to support him anytime, anywhere. Whereas Yvonne kwa, she dey look for her own stomach. She dey hungry because if she no come outside apologize, they no go watch that movie, because we all, May Nation, we don talk am say na boycott o. Say we no go watch the movie. And Yvonne realized that she fuck up, and that movie needs to be watched, my people. Na she come outside, come dey beg our beautiful royal Queen May. Say please, she no do am purposely. She no know how the thing enter, how she come do, open her mouth, come dey yarn okpata, my people. But it is too late. It is what? Too late. Because Queen May no send for am. But we, May Nation, we no dey forget. My people, my people, Yul don para o. Hey, Yul don para. Say Yvonne no fit leave am like that. Yvonne must come out again. Hey, Yvonne, you don hear am. You go hear when? Yvonne Jegede, you go hear when? Na who send you? You go dey do podcast, go dey zuzu. You for only talk for that your husband, nobody send. Ah, you wan trend, and you are trending in a negative way. Watch way wey worse pass, where you go go dey drag your fellow woman. You pass through a half of thing wey Queen May pass through? Eh? Her pikin kpai, your pikin, anyhow, anyhow, you dey see am with you, my people, make we dey reason o. This one wey dey say women supporting women, e no dey for Yvonne Jegede side o, e no dey. And make I tell una, as Yul Edochie even talk say, "Yvonne, I know you very well. Come back again and retract." I know, because the most reason wey you open mouth dey apologize na because of you wan make dem watch your movie. Come back again and retract. You must support me. Yul dey mount her pressure. Yvonne dey cry for Queen May. Say please, make Queen May see am. Make Queen May see am. She no get anything to do again for world. If dem no watch her movie, wetin wey go be for her own? All the money wey she invest, please, make Queen May forgive am. And make Queen May please talk to Yul Edochie. Hey, Queen May ke, talk to Yul Edochie in what, in what, my people, please, make we understand something here. Queen May go call Yul say, "Please leave Yvonne Jegede alone." For what? Na Queen May send you, Yvonne, make you go podcast, go dey zuzu, go dey talk anyhow, dey open mouth, wah. Na Queen May send you? Everybody still dey run heavy blames on Yvonne Jegede. They tell her for her mouth say, once una enter that podcast, una go forget una sef. And many people wey dem dey look this Yvonne like reasonable human being, they don comot and cancel am. Right now, this Yvonne has been cancelled in so many places. Yes, una think say she just come outside, come write public apology. She no mean am o. E no from her heart. Na because of what? That her movie, she no see view for that her movie. And not only that, because brand, e get one oil brand wey she dey use their oil dey advertise, they don tell am say dem go terminate her contract. Say they no even know sef say a person like Yvonne go dey go dey follow Yul Edochie dey support and leave woman like Queen May. Una know say Queen May kwa dey advertise one groundnut oil like this, better one o, sunflower oil. She be the brand ambassador for that sunflower oil. So dem come dey tell Yvonne say, you wey we take you think say you be better person, see wetin wey you dey do. My people, no be small something, because the oil now wey Yvonne na the face of that oil. If I see am, I go bring am make una see the picture. Dem don dey tell Yvonne say, you want make dem no buy our oil again? And Queen May kwa, she dey advertise a face of a brand of sunflower oil. So my people, the competition is there. Yvonne is at the edge like this to lose small small brands wey dem dey give am food make she dey eat, dey take mend her pikin. She dey just like this to lose am. That oil company don tell am say, we no go work with you again o. We like May Edochie. The time wey we call for her, she was not available because other oil brand bin don pick her. But as we dey see you, you wan spoil our market. If we sell market, dem no buy am nko because of wetin wey you talk, and we use you do our brand ambassador. My people, no be small something dey here o. Yvonne, all her small small income is at what stake? It's at stake. That is why she come outside dey cry. And the worst part na the way wey she dey call Queen May say make Queen May help am with Yul Edochie, make Queen May please talk to Yul Edochie, make Yul Edochie no do this, make Yul Edochie no do that, because Yul Edochie don tell am say him go give am heavy heavy one, hot one, make him reset Yvonne Jegede. My people, matter strong, matter strong. This one, na una go know say some women, dem be celebrities, but dem no even know wetin be to become a celebrity. That celebrity too big for them. E too big for them. Imagine Yvonne Jegede, wey her career as an actress don kpai finish, no be today. She go podcast, go dey talk nonsense. Now she dey cry, dey beg Queen May. Say make Queen May please talk to Yul Edochie. For where? For where, my people? Ha! Yvonne, you fuck up. You really fuck up. Ciao. Anyway, my people, na the one wey dey follow, na the one wey dey fall. Yvonne, she just dey like this to lose all the brands wey she ma be the brand ambassador of, especially the sunflower oil wey she be the brand ambassador for. Dem don tell am say comot, dey one side. And then that her movie, nothing dey happen for her movie. And then Yul Edochie dey mount pressure and she dey cry for Queen May. I wan hear from you guys down in the comment section. Una think say Queen May should forgive her, or make Queen May just leave her, no mind am at all? And this one wey she dey cry for Queen May, say make Queen May please talk to Yul Edochie. Wetin wey she mean, my people? Please make una explain to me down there, because me, I no understand even how Queen May go go talk to Yul Edochie. Is it done? Thank you so much, my people. Please like this video, share this video, and subscribe. I'll be back in a jiffy. Na Jesse Queen be this. Thank you so much.